kutheni Thixo kutheni wabuza lonto uJeremiya uthe ndixelele kutheni uthi xa eyishwankathela into yakhe uthi xa eyiqalisa into yakhe uthi xa ndixoxa nawe ndidla ngokungakuphumeleli kodwa ndimisa ingqondo xa ndixoxa nawe ngoba kuzo zonke amadaba engxoxo phakathi kwam nawe usoloko wena uphumelela kodwa namhlanje nangumbuzo endifuna undincede undiphendule kubo kutheni izikrelemnqa ziphumelela nje kutheni abangendawo bephumelela nje ukho unguThixo wamalungisa kutheni kunjalo Thixo kutheni abangendawo bencuma besonwaba kutheni kunjalo nje kodwa inene nalapha eMzantsi Afrika kunjalo amasela aphethe afumana imali ezinkulu umphulaphula welizwe FM kunjalo nje izikrelemnqa nangoku zonwabile zihamba ngemoto ezinamagama kodwa amalungisa mphulaphuli nangoku adlipapa engayilumelanga nganto kodwa izikrelemnqa zidlangemela nefolokhwe kutheni kunjalo nje Thixo amalungisa yonke le mihla athi siyakudumisa siyakuvuma ukuba uyinkosi kodwa inhlungu ayiwayekanga namhlanje kutheni kunjalo nje kutheni elala ngenyembezi amalungisa ukho unguThixo kutheni kunjalo nje abantwana bethu baqhayiselwa ngabashishini ngeziyobisi basiyeke isikolo ngoba abeziyobisi bayaphumelela kutheni kunjalo nje Thixo abantwana bethu badele isikolo namhlanje abaye esikolweni ngoba abangenasikolo abazizikrelemnqa bayaphumelela kutheni kunjalo nje Thixo kutheni